abanye bazama nemisebenzi abangayifumani, abanye bazama babomba ngapha khona elungayo. Namhlanje ngizana into engcono, kudala mhlawumbe khona impande abukade usebenzisa, mhlawumbe khona iyeza abukade ulisebenzisa, mhlawumbe kudala uzama kodwa namhlanje ngizamamezela nobukade uzama ntoni ingakusebenzeli. Khona into engcono asizanayo namhlanje akawusebenzela. Naku Yesu, naku Yesu, yamswasela usilisili. Naku Yesu, naku Yesu, ungena uYesu sewahlulekile nguwe. Ungena uYesu sewahlulekile abazali nguwe. Ungena uYesu sekuhluleka amapolisa nguwe. Ungena uYesu sekuhluleka ogqirha nguwe. Kodwa uYesu watshintsha impilo, angena atshintsha ubomi bakho. Naku uYesu osindisayo, naku uYesu onamandla, naku uYesu ufika wahlulana imfundo nayo, ufika wahlulana nakwimalo nayo. Kodwa uYesu afusakata isakaneli ba elabani laba yalaba ilabani labasa ilaboni labasalaba ilababani lababani labasalaba ilababani labasalaba ilababani labasalaba. Omnye uyamangala uthi into yakanjani ndiliniki ndinje, into yakanjani kuYesu ndingcola ndinje, lo yakanjani ndibaniniki. Ungakho umntu ndifuna kwakhe namhlanje ndizokuxelela kuYesu onamandla ade ahlabene nayo. Ndiyazama uYesu ndade baniniki ndandisesaba ukusinikana kuye. Yena wandamkela ngomsa wakhe kubani lonje kuYesu, uYesu igama lakhe uYesu. Sowukhatyiwe ngabantu, abantu sebakutufele ngamathe, kodwa khona into engcono, khona ithemba lamathemba asisenalo. Kukhona uYesu ohlambulayo, akathengwa ngemali, akathengwa ngegolide, akuyiwa nezinto eziphathekayo, kodwa ufuna uqobo lwakho. Nikela impilo yakho kuye. Abantu babhisi babambekile, babotshwa zinto ezibabophileyo. Abanye bahola namhlanje phela namhlanje ndiyazama kazi bakwenzela ntoni, kanti ndifuna ukuqalela uYesu ngekhompulweni yakho. Abanye babhisi babotshwa butshwala, bayaxila butshwala bakazi babaphuma kanjani kubo, kanti into yenza loo nto kungekabikho kukaYesu. Ngoba xa engekho uYesu yonke into afuna uchitha impilo yakho iyayichithachitha. UYesu olebesalaba ubani lona uYesu igama lakhe. Ungena kubabulali abaguqule, ungena kubona sebahlule uthi aba bathanda amadoda abaguqule, ungena kubantu esebezinika nasidakamisweni abaguqule, ungena kubantu abasiwa ngokungcola abaguqule. kuYesu onamandla, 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 kuYesu onamandla. Naku Yesu, naku Yesu, naku Yesu, naku Yesu, namama, naku Yesu, natata, naku Yesu. Mfowethu, dadewethu, kunoYesu. Ukhona uYesu ohlambulayo, ukhona uYesu okhululayo. Sowubophekile emzini wakho, ukhona uYesu okhululayo. Sowulimele nabantwana bakho, ukhona uYesu okhululayo. Shakapa yapapapashata omnesothandazanayo kwindawo kuyo ulapho basasitolo kuso
ulapha kulaa moto kuyo kodwa uyasikaba uhlinga kuyakho funa namhlanje uthatha sesigqibo nizothandaza nawo esokuba uyesu umthanda ukufana naphakathi kwakho ngoba uyesu usisiyoda uyesu ulungisa izinto uyesu uyakuhlangula kufeni uyesu uyakhulula sowubaphekile uyesu abantu bakuthi nangu Yesu ilabashalaba sesothandaza nangu Yesu andinayo enye into nangu Yesu andinayo into ndayiphakamisa idona ukudlulalela nangu Yesu wayengena amatyala wafana amatyala wethu wayengena sono waswazi inkundlani zamatyala ithi iBhayibhile waya sinkundlani waphandulisa amatyala wayengenawo bambetha bawulima umqolo wakhe waphuma igazi ephangweni lakhe kunye namanzi wayengenatyala wayesenzana uYesu wayiphelelisa wona lo msebenzi ahlabelelayo uba niqinisakile ngayo loo nto uba uqalileyo umsebenzi uzamufeza nangu Yesu athi iBhayibhile wathi sebethwa kanjalo bamthwalisa isiphambano wenyukela entabeni athwala isiphambano wayehamba ngakhalasi wayefuza igazi wayesanzani wayelungisela umsebenzi wayefana wena namhlanje ngumoni kodwa uYesu wafa ndawoni yakho uYesu wafana wena uYesu wanyama ubomi bakhe wanyamana wena wafana wena sowungafana amanyana nina wafana wena sowungafana zononi zakhona wafalwa sowungafana kungenina wafalwa sowungafana mthwalo wanina wafalwa malungwini azothandaza safelwa basafelwa kanti uYesu wafayo asinamyalezo ongcono njengalona uYesu uyasindisa uYesu uyahlangula